Көтөп тор, мине оноттоғоҙ бит. Хәҙер, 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 хәҙер. Мине. Ой, Мин бында. Йылмайҙыҡ. Тамыр итегеҙ әле. Тамыр. Һәр селфи. 1, 2, 3. Булды. Рәхмәт, Азамат. Матур тип төшөрҙөңмө беҙҙе? Эйе. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Мөғжизәле хәрефтәр илендә сәләмләйбеҙ һеҙҙе. Сәләм, сәләм. Мин Өнбай булам. Өндәр иленең батшаһы. Мин Азамат. Минең исемемдә 3 А хәрефе бар. Аҡыллы, аңлы, алдынғы. Алдынғы тигәнде аңлата. Шулай, афарин, Азамат. Ә мин Мәликә. Шәп ҡыҙыҡаймын. Үҙем матур, үҙем иркә. Ә мине Гөлназ апай тиҙәр. Дуҫтар, ә өйгә ҡаласығына рәхим итегеҙ. Дуҫтарым, башҡорт әлифбаһы китабы буйынса сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Оло бер дәүер һыйған ошо китаптың эсенә. Башҡортмон тигән ғаиләнең түрендә мотлаҡ булырға тейеш китап ул. Ә өйгә ҡаласығының һәр тапшырыуы башҡорт әлифбаһы китабының бер хәрефенә арналасаҡ. Ошо хәрефтәр аша Башҡортостаныбыҙҙың мәҙәниәте, аҫыл шәхестәре, данлы үткәне менән танышырбыҙ. Шулай итеп, сәйәхәтебеҙҙе башланыҡмы? Ура, башланыҡ! Ф. Фильм. Башҡорт фильмы. Әмир Абдразаҡов. Әмир Абдразаҡов талантлы режиссер, сценарист, Башҡортостан киностудияһына нигеҙ һалыусы. 1990 йылда асылған киностудия бөгөн Әмир Абдразаҡов исемен йөрөтә. Тәүге йылдарҙа киностудияла Башҡортостаныбыҙҙың билдәле шәхестәренә, тарихына арналған документаль фильмдар төшөрөлә. Аҙаҡ инде анимацион фильмдар төшөрә башлайҙар. 1996 йылда режиссер Булат Йосопов Айҙар Аҡмановтың сценарийы буйынса «Быяла юлсы» тип аталған беренсе ҡыҫҡа метражлы нәфис фильмды экранға сығара. Башҡортостандың 100 йыллығына Әмир Абдразаҡов исемендәге Башҡортостан киностудияһы һәм Тере лента кинокомпанияһы тулы метражлы беренсе республика тарихи нәфис фильмын төшөрҙө. Дуҫтар, Әйүйә ҡаласығының башҡорт фильмы урамына рәхим итегеҙ. Фильмдарҙа халыҡ мәҙәниәте, телебеҙ, халыҡ тарихы. Эх, минең дә киноға төшкөм килә. Эх, минең дә. Мәҫәлән, мин берәй фильм әкиәттә кемде уйнар инем икән? Мәҫәлән, Белдем. Өс башлы дейеүҙе уйнарһың, Өнбай. Ниңә? Өс башлы дейеүҙә бик шәп роль. Ысынлап та кире образды уйнар өсөн талант кәрәк. Бөтәһе лә булдыра алмай уны, Азамат. Ә хәҙер, дуҫтарым, тылсымлы ағасҡа күҙ һалығыҙ әле. Унда билдәле режиссерҙарҙың фотолары эленгән. Күрәгеҙме? Фотоның аҫтына фамилиялар яҙылған. Һеҙгә хәҙер һәр бер режиссерҙың исемен атарға кәрәк. Ә мин уларҙы күргәнем юҡ. Мин дә белмәйем. Ә мин беләм. Был бит Әмир Абдразаков. Дөрөҫ. Ә был Яҡшымбәтов Малик. Эйе. Ә был Нурмөхәмәтов, оноттом. Әнүәр. Әнүәр. Тап шулай. Улар арҙаҡлы башҡорт режиссерҙары. Бик күп матур фильмдар эшләгән режиссерҙар. Беҙҙең тамырҙы ла бөтә Рәсәй белә. Балалар өсөн фильм әкиәттәрҙе тамыр 31 йыл төшөрә. Ысынлап та шулай. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле тамырҙа ең һыҙғанып фильмдар төшөрөүсе режиссер апайҙарҙың да исем фамилияһын атайыҡ. Мин беләм, мин беләм. Әйҙә, Өнбай. Ләйсән Солтанғолова. Айгөл Малбаева. Әҙилә Һунарғолова. Гөлсәсәк Игебаева һәм Ләйсән Мазитова. Мин оноттоғоҙ бит. Бөйөк режиссер Азамат Йомағолов. Афарин. Бөйөк режиссер булып киткәс, һаулыҡ һорашырға онотма. Беләһегеҙме, съемка процессында һәр кем мөһим. Сценарист, режиссер, мөхәррир, оператор, ҡораусы, продюсер, рәссам һәр береһе үҙ эше өсөн яуап бирә. Шул саҡта ғына шәп фильм килеп сыға. Фильм һүҙе һөйләм башында ҙур хәреф менән, ә уртаһында һәм аҙағында бәләкәй хәреф менән яҙыла. Шулай бит, Гөлназ апай? Һәр ваҡыттағыса дөрөҫ әйттең, Өнбай. Дуҫтар, Дуҫтарым, ә хәҙер «Һүҙҙәр эсендә һүҙҙәр» тигән уйынды уйнап алайыҡ. «Башҡорт фильмы» тигән һүҙ бәйләнештең эсенә ниндәй һүҙҙәр йәшенде икән? Шундай шарт менән беренсе һүҙҙе әйтер алдынан беренсе дубль «Камера, мотор» тип әйтәһегеҙ. Икенсе һүҙҙе әйтер алдынан икенсе дубль «Камера, мотор» һәм артабан дауам итәһегеҙ. Мин аңланым шикелле. Әйҙә. Ошолаймы? Әйҙә. Беренсе дубль. Камера, мотор, баш, фил. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Икенсе дубль. Камера, мотор, ҡорт, тоҡ. Өсөнсө дубль. Камера, мотор, таш, аш. Шәп. Мәликә. Дүртенсе дубль. Камера, мотор, фильм. Бишенсе дубль. Камера, мотор, ҡаш. Бына бит ҡалай матур һүҙҙәрҙе таптыҡ. Эйе, Әйҙәгеҙ бик бергәләп матур. ҡабатлайыҡ. Әйҙәгеҙ. Ә мин циркта филде күргәнем бар. Эйе, циркта уйнай ул. Фил йылы яҡтарҙа йәшәй. Уның мороно торба кеүек. Эйе шул. Фил Ф хәрефенә башлана. Ҡарағыҙ әле, Мәликә ниндәй матур итеп төшөргән. Ҡалай матур, афарин, Килештереп Мәликә. төшөргән бит әле, афарин. Ә хәҙер һеҙгә шундай эш: Өнбайға ҡорт, таш, тоҡ, ҡаш һүҙҙәренең берешәр хәрефтәрен үҙгәртеп, яңы һүҙҙәр яһарға. Аңлашылдымы? Эйе. Азаматҡа фил тураһында шиғыр һөйләргә, ә Мәликәгә баш һүҙенә ижектәр ҡушып республикабыҙҙың атамаһын әйтергә. Уйлағыҙ ҙа, шунан яуап бирерһегеҙ. Миңә аҡбур кәрәк. Мә, Өнбай. Афарин, Өнбай. Йә, әҙерһегеҙме? Мин әҙер, булды. Әйҙә, әйҙә, Өнбай, һине тыңлайбыҙ. Башла беренсе. Ҡорт, ҡарт. Таш, теш. Шәп. Тоҡ, туҡ. Ҡаш, ҡош. Афарин. Ә мин хәҙер Зәйнәб Бирешеваның шиғырын һөйләйем. Фил ниңә бер ҙә ятмай, фил аяҡ үрә йоҡлай. Матур һөйләнең. Мәликә, хәҙер һине тыңлайыҡ. Башҡортостан. Афарин, Афарин, Мәликә. Тиҙ генә һәм йәтеш итеп эшләнегеҙ ҙә ҡуйҙығыҙ. Дуҫтарым, ә хәҙер әйҙәгеҙ әле, мин һеҙгә төрлө һүҙҙәр әйтәм. Әйҙәгеҙ. Ф өнөн ишетһәгеҙ, һикерәһегеҙ. Юҡ икән, сүкәйәһегеҙ. Йә, баҫтыҡ. Әйҙәгеҙ. Тыңлағыҙ. Шарф. Ой. Дөрөҫ, Мәликә. Йылан. Фәрештә. Опа. Айыу. Опа. Ой. Жираф. Жираф. Ҡояш. Әпәт яңылышты. Фамилия. О. Сәскә. Сәскә. Ой. Дәфтәр. Дәфтәр, дәфтәр. Афарин. Ә хәҙер тағы ла бер уйын уйнап алабыҙ. Бына ошо ижектәрҙе ҡысҡырып уҡып ишеттерергә кәрәк. Фа. Фа. Фо. Фо. Фу. Фу. Фә. Фә. Фи. Фи. Фө. Фө. Фу. Фу. Ә хәҙер киреһенсә уҡыйбыҙ. Аф. Аф. Уф. Оф. Уф. Уф. Ыф. Ыф. Иф. Иф. Әф. Әф. Өф. Өф. Уф. Уф. Арынығыҙмы? Эйе, бирмеште Мәликә. Әҙерәк хәлде ала, шулай бит? Эйе. Дуҫтарым, һеҙ Ф хәрефе булған һүҙҙәрҙе лә күп беләһегеҙ. Хәҙер һеҙгә эш. Мәликә менән миңә ниндәй ни эшләй, Азамат менән Өнбайға кем нимә һорауҙарына яуап биргән, Ф өнө ишетелгән һүҙҙәрҙе табырға кәрәк. Әйҙәгеҙ, кем беренсе башлай? Кем тип? Мин беренсе башлайым инде. Кем? Фәрит. Кем? Фирүзә. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, Азамат, әйҙә һине тыңлайыҡ. Нимә фәкер, нимә фил? Шәп. Ә хәҙер мине тыңлағыҙ. Ниндәй саф, ниндәй файҙалы, ниндәй шифалы? Тағы ла фәлсәфәүи. Фәлсәфәүи. Ауыр һүҙ, ауыр һүҙ, әйе. Әйе, ауыр ғына итеп әйтелә шул. Мәликә, әйҙә һине тыңлайыҡ. Ни эшләй уфтана, ни эшләй фырылдай? Хәҙер һеҙгә ошо һүҙҙәрҙән береһен һайлап алырға кәрәк. Ҡайһы һүҙҙе һайлайбыҙ? Ғайғалы. Шифалы. Эйе, ҡалай матур, икеһе лә булһын. Дуҫтарым, уйында хикмәт тиҙәр. Хәҙер һеҙгә ошо һүҙҙәргә бәйле хәл-ваҡиғаны уйнап күрһәтергә кәрәк. Мин һеҙҙең оҫта уйнауығыҙға ғына түгел, ә нисек итеп матур һүҙҙәр, һүҙбәйләнештәр менән йәтеш һөйләмдәр төҙөй белеүегеҙгә лә иғтибар итәсәкмен. Ә беҙ ултырмаға йыйылдыҡ. Шифалы мендәр эшләйбеҙ. Мәликә, ошо хәтлем үлән етәме? Етә. Ого, бында ҡарағат, мәтрүшкә, кейәү үләне. Һың, үләндәрҙән мендәр буламы һуң? Эйе, шифалы мендәрҙә тәмле йоҡо тейеләсәйем. Хуш еҫле. Шифалы ла, файҙалы ла. Тыңлағыҙ, халыҡ табиптары әйтеүенсә, шифалы дарыу үләндәренән яһалған мендәрҙең һаулыҡҡа файҙаһы ҙур. Кешене тынысландыра тиҙәр. Нисек килеп сыҡты, Гөлназ апай? Бик һәйбәт, бик матур итеп ултырып уйнанығыҙ. Ә шифалы мендәр эшләү идеяһы беләһегеҙме ниндәй шәп? Эйе. Ҡыҙҙар, малайҙар, Азамат, Мәликә, Өнбай ниндәй һөйләмдәр, һүҙбәйләнештәр ҡулланды? Әйҙәгеҙ бергәләп ҡабатлайыҡ. Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөнгө сәйәхәтебеҙҙә башҡорт әлифбаһы китабының ниндәй хәрефенә туҡталдыҡ әле? Ф хәрефенә. Ф фильм, башҡорт фильмы. Әмир Абдразаков. Әмир Абдразаков Башҡортостан киностудияһына нигеҙ һалыусы. Башҡорт фильмдарын бар донъяға танытыусы. Мин тамыр әкиәттәрен ҡарарға яратам. Ә миңә Бирешмә, ышан фильмдары оҡшаны. Үәт, афарин! Әмир Абдразаков Башҡортостан телевидениеһының алтын фондына ингән 50-нән ашыу фильмда эшләй. Улар араһында Яныбай Хамматовтың Бөртөкләп йыйыла алтын һәм Ғәли Ибраһимовтың Кинйә романдары буйынса беренсе күп сериялы фильмдар бар. Фильм тигәндәге Ф өнө тартынҡы өн. Ф, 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 Ф. Әйҙәгеҙ бергәләп ҡабатлайыҡ әле. Әйҙәгеҙ. Ф, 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 Ф. Был өндө әйткәндә өҫкө тештәр аҫҡы иренгә тейеп ҡала. Ф хәрефе шундай фыртауай. Ошолаймы? Тап шулай. Ф хәрефе һүҙҙең башында ла, уртаһында ла, аҙағында ла торорға өлгөрә. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ!